بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على نبي محمد الصادق الوعد الأمين. وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Доб нижехъ вукӀун вуго цо цӀаларав чи, ХӀамзал МухӀаммадилан. ХӀанжал ХӀумайли абулаан гьесда. Гьанже гъов абухъего, дада жо биччалев чи вукӀун хов. ЦӀаларав чи вукӀаниги, цинги гьукъулеб жо букӀун хосухъ. Гьанже цояс гьикъун вуго гъосда: «Я, гьарин, ХӀамзал МухӀаммад, гьаб мун цӀаларав чиги вугелъул, гьаб щайин дуца хӀалтӀизабулеб гьаб?» абунха. Дос абун буго, доб Къуръаналда бугин, «قل لعبادي أني أنا الغفور الرحيم». Дуца абе, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дир лагъзадерида, дун мунагьал чурулев, гурхӀулев, тӀасалъугьунев вугин. Гьедос доба алъ кӀудиясул инсуда СагӀаду ХӀажиясда бицун буго. Жинца гьадав ХӀамзал МухӀаммад гьадин абулеб букӀанин, дос гьадав аятги данде бачун чӀезавунинха жив. Ва СагӀаду ХӀажияс абун буго, досда щайин абичӀей, элда хадусебги аят цӀалейин. Элда хадусеб аятги цӀалейин щайин досда абичӀеб. Долда хадусеб аят буха: «وأن عذابي هو العذاب الأليم». Дуца абе, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дир лагъзадерида дун гурхӀулев, мунагьал чурулев вуго, хӀакълъунго дир гӀазабги цӀакъ гучаб, унтулеб гӀазаб буго абун. Гьанже гьединлъидал Аллагьасул гурхӀелалде хьулги, Аллагьасул гӀазабалдаса хӀинкъиги кӀиябго букӀине кколеб бугоха нилъелъха, цояб букӀун гӀолеб гьечӀо. Цояб бугонани, кӀиябгоги букӀине кколеб буго бащадго. Бащадго, 50 на 50 процентов бащадго букӀине кколеб буго. Цинги Аллагьас гӀакъуба гьабуни щиб гьабилеб, Аллагь гурхӀичӀони щиб гьабилеб, тӀасалъугьинчӀони щиб гьабилеб абун Аллагьасдаса хӀинкъиги, Аллагь гурхӀулев вугелъул, мунагьал чурулев вугелъул. Цинги дир мунагьазда данде Аллагьасул гӀафу, гурхӀел цӀикӀкӀараб буго абураб Аллагьасде хьулги, кӀиябго бащадго букӀине кколеб буго гӀумрудул къоязда жаниб нилъер. Амма доб гӀумруялъул ахиралда хвалил бусада вугев чиясул, хвезехъин вугев чиясул, рагӀалде вакӀарарав чиясул, досие цинги Аллагьасдасан хӀинкъиялдаса Аллагьасде бугеб хьул досул цӀикӀкӀараб букӀин кколеб буго. Элъ гъов холесда аскӀов вугесе бихьизабула Аллагьасул гурхӀелалъул бицине гъосие, тӀасалъугьиналъул бицине, цӀобалъул гӀатӀилъиялъул бицине. Цинги гъо Аллагьасе хьул лъезабулел харбал рицейин гъосда. Аллагьас абулеб буго: «أنا عند ظن عبدي بي». Дир лагъасда холеб мехалъ, дун кинав ватилилан ккананиги, гьеле гьединав ватизе вуго. Мунагьал чурулев, гурхӀулев, тӀасалъугьунев ватилилан кканани, гьединавги ватизе вуго дун. Цинги гӀазаб кьолев, цинги рецӀел босулев, хӀал гьабулев, гъолги Аллагьасул сипатал ругелъулха, додинав ватилилан кканани, додинавги ватизе вуго дун абунха. А добе щвезегӀан гӀумруялъул къоязда жани нилъеца, нилъер кӀиябго бащадаб букӀине кколеб буго, 50 на 50 процентов. Гьанже хьул цӀикӀкӀанани, Аллагь гурхӀулев вугин, мунагь чурулев вугин абун, дов чи гӀадин цинги гъоб квеша-квеша жоялде вуссун, цинги Аллагь нилъер мунагьазда бараб жо щиб бугин, дир как-кӀалалде ккарав чийищин Аллагь вугин абун, гъодинги хутӀулел руха нилъха. Цинги хӀинкъи цӀикӀкӀанани, хьул къотӀанани, добги цинги гьанже дир иш лъугӀана, дун пайда бахъулев чи гуро, Гьанже уже тӀокӀалъ дун жужахӀалде унев чи вуго цинги абун, хьул къотӀун гьагъадин гӀамал гьабичӀого гъодинги хутӀулевха чи. Гьелъ цо нижехъа вукӀун вуго цо чи ва шагьаралда гӀумру гьабулев, гьесда как-кӀалалъул кӀарчанавищ гъов вукӀаравали, устад МухӀаммад ГӀариф афандияс къуддиса сирругьу абун буго, ГӀумарин, гьаб как-кӀал щайин дуца гьаб балареб, гьаб щай дур тохго бугеб? Абун абураб мехалъ гъос абун бугила, цо гӀурус чухъаялъ хӀехьараб жо хӀехьиларебищин жинцаги абун. Дандеха. Ас абун бугила берцинабун, цин бахъинчӀого. Валлагь, цӀакъ тӀеренаб габурги бугин, хӀехьезего хӀехьеладайха дуца эб абун бугила ас. Цинги элъ гъов кӀиябго рахъ нилъер бащада букӀине ккола. Гьанже Аллагьасул гурхӀел цӀобалъул бицананиха. Дов Муса аварагасде, гӀалайгьиссалам, Аллагьас вахӀю рещтӀун буго: «Мусаин, мун айн пуланаб росулъе. Гьенив жиндир вали вугин хун. Дов жиндир валиясде жаназалъул как базе айн дове». Вилълъун вуго Муса, дове щвараб мехалъ, щибниги я чи хвараб асар букӀунарищха росулъ? КвекьутӀа гӀадамал рукӀинги, хабатӀе гӀадамал хьвадиги, цинги зигараялъ гӀадамал рачӀинги, щибниги хвелалъул асар батун гьечӀо росулъ. ЦӀехон буго, нужер гьаниб хвел-гӀел ккарабищин, абун цӀехон буго. КкечӀин абун буго гьазха. Вагь, щиб хӀикматдай Аллагьасул буго абун цӀехон буго гьазда. Ярин, ккун батизе кколин нужер гьаниб, нужеда лъачӀого бугин цӀехе хабидал. Гьа, цо как гурев, кӀал гурев, гьекъел-мехтел бугев гӀаси-пасикъачи вугинха, хванин гьев, гьев чи хванин абун буго. Ва кивха гьев вугин абун буго. Гьалив дов вукъизецин вукъичӀого жоса мусоралда рехун тани. Абун буго гьазха. Вагь, жеги хӀикмалъун буго гьаз. Цинги Аллагьас жиндир валиясде жаназалъул как базе айилан Аллагьасги абун унев чиясда, гьав чи вугин абун гьаз бицараб мехалъ, гьаб щиб хӀикматдайгун вилълъун вуго дове. Ватун вугоха, цинги мусоралда рехун. Вукъизе вукъичӀого. Гьас инеги ун, чуризеги чурун, мусруги бан, хобги бухъун, жаназул какги бан, берцинавун хабалъ лъун вуго гьав чи. Гьанчи абун буго Аллагьасда: «Я БетӀергьан Аллагь, дица цӀакъ хӀикмалъи гӀажаиблъи гьабуна дуца абураб жоялда, дуца малъарабги дица гьабуна. Гьале гьадинав чи ватанаха, дуца гъо жиндир валиясде жаназал как байин абидал. Цинги дида гьеб жо бичӀчӀичӀоха, БетӀергьан Аллагь», абун гьикъун буго гьас Аллагьасда. Аллагьас абун буго: «Гьев чи, цинги гьез абухъе гьединав чи вукӀанин, какги гурев, кӀалги гурев, гьекъел-мехтелги бугев, гӀаси-пасикъав чи вукӀанин гьев. Цинги гьес хвалда гьоркьо чи къечолелъулха кутакалда. Цинги гьелъ хвалда гьоркьо чиясул къечалъул гӀаламатал загьирлъичӀонани, гъосие гьекъезе лъим кьезе суннатаб бугила, къечалъул гӀаламатал загьирлъанани, тӀадаб бугила абула. Щай, гъоб бакӀалда иблисги бачӀун, иблисалъ лъикӀ къечон вукӀунев холев чиха. Гъоб бакӀалда гъосе предлагать гьабулила гьекъезе жоха, иблисалъ бачӀун. Мун къосанани, капурлъанани, диде вуссанани, Аллагьасдасан вуссанани, кьела абун предлагать гьабулила, гъоб бакӀалда къосинавизе тӀалаб гьабулила. Гьелъ гьагъа бакӀалда гъоб гьекъезе лъим кьеялъул хӀукму гъодинаб буго шаргӀалъ. Гьанже гъодин къечараб мехалъ гъос лъим тӀалаб гьабулха. Аз гьадин квешав чи вугил абун гьекъезе лъимги кьечӀого тун вуго гьав, къечалъ хвезеха. Гьеб мехалъ гьагъабал дарман къотӀарав чияс Аллагьасда гьарун буха: «Я, БетӀергьан Аллагьин, гьале гьабгощинаб заманалъ, 60-70 соналъ, жив дуе гӀасилъанин. Цо къоялъ жиндие кваназе жо, гьекъезе жо камун дуца жив течӀин. Жинца гьазе гьабураб жоги гьечӀин. Гьаз ЦохӀо нухалъ гьекъезе лъим гьарараб мехалъ, жиндие гьекъезе лъим кьечӀин. БетӀергьан Аллагь, мун гурого дун кӀанцӀизе Аллагьги гьечӀо. Дир ракӀги бухӀана, дун дудеги вуссана, дир тавбуги буго, дие тӀаса лъугьа, дир мунагьал чуре. Абун гьаранин гьес жинда. Гьанже гъоб дарман къотӀараб мехалъ, гьарараб дугӀа Аллагьас къабул гьабулев вуго. Гьеб мехалъ жинца гъов тӀасаги лъугьанин, мунагьалги чуранин, цинги жиндир вализабаздаса валилъунги гьавунин. Хал гьабе нужеда Аллагьасул гурхӀел цӀобалъул гӀатӀилъи бихьизе. Цинги хал гьабе цоги Аллагьасул хӀикматги бихьизе. Нилъ хадугъул жо букӀунеб бугищха? Лъалев вугищха чи Аллагьасда гурони, лагъасда, чи лъалев вугищха Аллагьасда гурони? Гьагъадна жо букӀунеб буго, гьаднаги жох. Цоги дов Зуннунил Мисри абун Аллагьасул кӀудияв вали вукӀун вуго. Ран вукӀарищ нужедали Зуннунил Мисрила улчихъ. Дов Нил гӀуралъул рагӀалдасан унаго, гьасда бихьун буго цо гӀакъраб, скорпион, гӀедегӀун гӀурул рагӀалдехун бачӀинеб. Гьав босун гамачӀгун хадур тун вуго гъоб чӀвазейин абун. Гьаб гъоб гӀурулъа къватӀибе гӀурул рагӀалдехун бачӀун буго къверкъ. Къверкъалъул мугъзадиги бахун, гӀорги бахун, добехун ун буго гьаб скорпион. ГӀакъраб. Гьав хадув халкун вуго гьас, хадув вилълъун вуго гьав. ГӀор бахун довехун вукӀун вуго мехдизеги мехдун. Цинги гӀодор рехараб кьижарав мехтарав чи. Гьав мехтарав чиясда хӀанчӀизе гьадин тӀаде битӀун букӀун буго борохь хӀанчӀизехъе. ГӀор бахун добехунги ун, къверкъалъул мугъзадасанги рещтӀун, речӀун гьадаб борхьида тӀадгун тӀутӀун бан гьадаб борохьги чӀван, цӀидахъен тӀадбуссун гьаб къверкъалъул мугъзадиги бахун, гӀорги бахун гьанехун вуго гьадаб гӀакъраб. Гьанже ас абулеб буго Зуннунил Мисрияс, жинцайин гъов кьижарав мехтарав чи гьадин тӀаде вахъинавунин, ворчӀизавунин гъов. Гъосда гъодин борохь аскӀоб бихьараб мехалъ, гьаркьалги гьарун лъутизе лъугьанин гъов. Жинца абунин, хӀинкъугин, хӀинкъугин, гьалъул иш тӀубан бугин, уже чӀван бугин гьаб. Вагь, унищ лъица гьаб чӀвара, щиб ккара абун гьикъанила гъос, жинца бицанин, валлагь, гьадин гӀурул рагӀалдаса унев вукӀанин жив. Цинги бачӀанин добаса гьад гӀакъраб, къверкъалъул мугъзадиги бахун гьанибехунги ун, цинги дуда хӀанчӀизехъин букӀараб гьаб борохьги чӀван, тӀадбуссун гьаб къверкъалъул мугъзадиги рекӀун нахъбуссун анинха гьеб. Унго гьабурабищха гьеб жо, унго лъугьараб, валлагь, лъугьани гьале жин беразда бихьун, гьедин лъугьанин абун бицун буго ас. Цо дагьаб мехалъ бетӀерги гӀодоб къулун, пикриялде вуссун вуго гьав чи. Хадув зобалаздехунги валагьун, эхеде квералги рухун гьарун буго ас: «Я, БетӀергьан Аллагь! Дуе гӀасилъарав чи дуца гьадин цӀунараб мехалъ, дуе мутӀигӀав чи киндай цӀунула?» Абун, Аллагьин ахӀулаго, адас гӀебеде тӀерхьун ун буго чалухъас гӀебеде. Хал гьабе, Аллагьасул бугеб гурхӀелги, Аллагьасул цӀуниги бихьизе нилъеда. Къуръаналда Аллагьас рещтӀун буго нилъер аварагасдеха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, МухӀаммадин, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дов Мусал къавмалъул, Бану Исраилазул цо къавм бугин, гьезул цо росу бугин пуланаб бакӀалда. Кутакалда лъикӀал чагӀиха Мусаеги мутӀигӀал, гьесда нахъги рилълъарал лъикӀал чагӀиха. Гьезухъе ваккизе айин мун. Вилълъун вуго нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, батун бугин росу, росулъе щведал, гьасда рихьулел руго киназулго рукъзал одноэтажный, цоцазда ращадал рукъзал ратулел руго асда. Гьикъулеб буго, нужер гьаб хӀикмат щибин? ГӀадамазул рукъзал батӀи-батӀи рукӀун, цоязул рохатал, цоязул гьитӀинал, цоязул бечедал, цоязул мискинал. Гьаз абун буго, нижецайин цоцазда тӀад цояс чӀухӀи гьабичӀого букӀине, кинацаго рукъзал ращадарали. Цоясда цояс чӀухӀи гьабичӀого букӀине. Ва хӀикмат лъун вуго гьав. Лъун вуго гьав. Гьас абун вуго, нужер гьаниб дибир щуин, бегал щуин цӀехон вуго гьас. Нилъер аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьас абун вуго, гьечӀин жодор гьаниб, бегалги гьечӀин, дибирги гьечӀин. Жодое элги къорогӀунарин. Ахь, щай къорогӀунареб, дибир гьечӀеб, бегал гьечӀеб бакӀ иш букӀунеб? Абун гьикъун вуго, жодое щиб гьезинев? Жодоца щибни нарушениеги гьабуларин. Жал Аллагьас малъухъеги хьвадулин. Бикъа-хъамиги букӀунарин, зулму-хӀалги букӀунарин, гӀадлу хвезабиги букӀунарин. Жодое ил щибизин? Ил ругинха, гӀадлу хвезабурав чиясда гӀадлу гьабизе ругел чагӀи ругинха гьел. Жалго жодоцаго тӀубан рукӀунин. ХӀикмат лъун вуго гьавха. Цинги гьикъун вуго, нужер гьаниб магӀишат, яшав щибинха букӀунеб? Аллагь, цоясул даран-базар букӀунин, цояс хур-ах хӀалтӀизабулин, цояс боцӀи хьихьулин. Кинацаго щварабщинаб доход бакӀа-бахарун жаниб лъолеб цо склад бугин жодор. Гьадаб складалда жаниб гьелги руссинарулин, цинги добаса къоригӀарас къоригӀарабги босулинха. Хъизан-лъимал цӀикӀкӀарас цӀикӀкӀун босулин, дагьас дагьаб босулин, хӀажатас хӀажатаб жоги босун, паракъат рукӀунинха жал. Цинги гьале гьагъадинаб чагӀи ратун руго нилъер аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Бану Исраилазул. Гьанчи гьал рицарал къисабиха гьал жал, маргьаби гуроха гьал. Гьал руго Къуръаналдасан, хӀадисалдасан, кьучӀал тӀахьазасан ругел, цинги кьучӀал харбал руха гьал. ВагӀзаялъе, кантӀиялъе сабаблъун ккелародайилан абун бицарал. Гьанже нилъер гьани, гьанже гъодин нилъги гьечӀелъул, къоригӀунарищха нилъее дибирги, бегавулги? КъоригӀуна нилъееха. Цо гьитӀинаб жо какалъул бицинчӀого рес гьечӀо. Щайгурелъул, об муфтияталъул лъагӀалил бикьараб рузман къоялъ, щиб гьаб рузман къоялъ какалъул гьабе, гьаб рузман къоялъ кӀалалъул гьабе, гьаб рузман къоялъ ретӀа-къаялъул гьабе, хьвада-чӀвадиялъул гьабе, щибаб тема букӀуна бикьун кьолеб. Актуальныйха. Цинги гьелъ гьаб рузман къоялъ бихьизабураб буго какалда хурхунха. Цинги как, гьеб чанго рузманалъ бицаниги лъугӀулареб жоги бугоха гьеб. Как бакълъа кӀудияс абухъе, бищун гӀемерги балеб, базе лъалареб жоги бугоха. Бищун гӀемерабги балеб, базеги лъан бахъунареб. Диналъул хӀубиги бугоха. Жиб борчӀанани дин тӀапан тӀатӀало кколеб. Цинги цо как, цохӀо как, паразаяб как танани чияс, нилъедаго шаргӀалъул хӀукму лъазе букӀинаха. Гьаб тараб какги бецӀичӀонани, тавбу гьабун ракӀги бухӀичӀонани, Аллагьги гьав чиясда тӀаса лъугьинчӀонани, гьаб бощина нанабиги данделъун, гьав чи Аллагьасда цеве гӀазабалъеги эхетизе кканани, цо какалъухъ гьабулеб буго 80 соналъ жужахӀалда жаниб гӀакъуба. 80 соналъ. Кинаб 80 сон? Дуниялалъул къоязул 50 сон, ахираталъул къоязул цо къоялда бащалъулеб, гьеле гьеб 80 соналъ. Дамакъа жо бугищха гьеб? Гьеб цо Аллагьасул гӀадлу лъазеха нилъеда, хӀукму лъазе, хӀинкъизе гьеб бицан цо. Доб гурхӀелалъул нилъеда бицунги букӀан, букӀинчӀеха. Гьанже цойги 70-80 соналъ чиясул какал хутӀун ругонани, кӀвар гьекьечӀого, цинги лъайчӀого, цинги яги лъан бокьунго хутӀун ругонани, хадусал кантӀун вигьун, тавбугеян ракӀги бухӀун гьав чияс цо течӀого какал жинца рецӀичӀого теларин абун, тавбу бухӀун Аллагьасда ракӀги хӀун гьаризеги гьарун, тӀасалъугьинги абун гьарун, гьав какал рецӀизеги лъугьун, Цо как бецӀун бахъараб мехалъ хванани, гури, гьеб 74 соналъ хутӀарал каказда тӀасаги лъугьун Аллагьас гьев тӀаса лъугьунев вуго. Гьединаб гурхӀелги буго Аллагьасул. Цинги гьединлъидал тавбуялъе кватӀи букӀунаро, бакъ-моцӀ сверичӀого, доб бакъ тӀерхьудаса бакъ баккичӀого, яги мукъукъиде рухӀ щвечӀого. Гьединлъидал цинги тавбуялде гӀедегӀел гьабизе ккела. Гьанчи цойги гъолда данде чияр хӀакъ, гьасул бикъараб, досаса гъибат гьабураб, гьав цоясда бугьтан лъураб, гьав цоясул мадугьалихъ квеш вукӀарав, цинги чияр хӀакъ. Цо чияр хӀакъалъухъ нилъехъа бахъун досие унеб буго Аллагьас добе щвараб мехалъ кьун 70 къабулаб как. Ай, дица МухӀаммадица гьабураб гъибат бугоани, зулму бугоани, добе щвараб мехалъ вачӀунев вуго дун мугӀрул гӀадинал лъикӀал гӀамалалгун. Дида кколеб буго, ва дун гьабгощинаб лъикӀал гӀамал ругелъул, хвасарлъана, алжаналде ана, дун бергьана, талихӀ цӀадиро дир цӀикӀкӀана абун. ВачӀунев вуго МухӀаммад, БетӀергьан Аллагь, гьев чияс дида зулму гьабуна. Дица гъибат гьабун букӀана. Гьаб цо хӀакъалъухъ гьагъас дир лъикӀал гӀамаласа босун, гъосул лъикӀал гӀамалазда лъолеб буго 70 къабулаб как. Цо хӀакъалъухъ. Гьав вачӀунев вуго, цинги гьев чи дир мадугьалихъ вукӀана. Мадугьалихъ гьадинаб вакӀав чи вукӀана гьев. Дир хурибе гӀанкӀу-хӀерекоги биччалеб, дир рукъалда нахъе гонгил лъимги тӀам рехулев, цинги мадугьалихъ лъикӀав вукӀинчӀо гьев. Гьасиги кьолеб буго цоги 70 как. Цоги вачӀунев вуго, гьев чи дие цадахъ вукӀана сапаралда. Гьес дида гьекъолеб мехалъ щай гьекъогин абичӀо, хъахӀбалъи гьалеб мехалъ бегьуларин абичӀо, бикъулеб мехалъ бегьуларин абичӀо. Дица алхӀам битӀун цӀализе лъалареб мехалъ дида алхӀам битӀизе малъичӀо, как бачӀеб мехалъ щай бачӀин абичӀо. Кьолеб буго, гьагъаб жо абичӀелъул дихъа рахъун гъосие кьолел руго. Гьагъадин лъугӀулел руго дие гьагъал мугӀрул гӀадинал лъикӀал гӀамалал. Жеги рачӀунел руго хӀукъазул бетӀергьаби. Гьас дие гьадин гьабуна, додин гьабуна абун рачӀунел руго хӀукъукъазул бетӀергьаби. Дица жодода тӀад зулму гьабурал чагӀиха. Зулмуялъ тайпаби батӀи-батӀи ругелъул. Гьанже гъозие кьезе жо хутӀичӀелъул, гьанже щиб гьабилеб? Гьанчи дозул, дица зулму гьабурал чагӀазул квеша гӀамалал, мунагьал, дир квеша гӀамалазда гъолъ лъезе дитӀе рехулел руго. Гьанже гьагъал квеша гӀамалазул дол лъикӀал гӀамалазул гӀадинаб гохӀги гӀун, дун жужахӀалъе витӀулев вуго. Аллагь цӀунаги хӀелдаса. Гьединабги случай букӀунеб буго. Гьединлъидал Аллагьас зулмуялдасаги цӀунайги. Цинги Аллагьас гьеб какалъул ургъел гьабизе нилъее тавфикъги гьабеги. Какалда жанир гӀемерал лъамахъунар жо абила нилъеда гъолъул, алхӀам битӀун цӀализе ккола, какирай атахӀият битӀун цӀализе ккола, гъолъул сужуд-рукугӀ тӀубазе ккола, как чурулеб мехалъ рукӀуна цинги тонкостал, лъим щвечӀунани цинги как щоларе, как чуриги щоларе, какги щоларе. Цинги гъолъ рукну камизе тани какил цӀогьор лъугьунев, камил гьабин бачӀони дуда гьурмат кьабулеб. «ضيعك الله كما ضيعتني» абун, квешаб дугӀа гьеб какалъ барасеги гьабулеб. Аллагьас дун гӀадада хвезавура гӀадин, Аллагьас мунги гӀадада хвезавеги абун, нилъеде хьандолеб как. Гьединлъидал цинги нужеда лъалищ бищун кӀудияв цӀогьорила гьикъун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабазда. Валлагь, гьабги бикъулеб, добги бикъулеб гьадинав чи вугин, гурин абун буго аварагас. Бищун кӀудияв цӀогьор вугил какил цӀогьор. Ва какил цӀогьорги кинав вукӀунев, Бичасул авараг абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьикъидал асхӀабзабаз, радияллагьу гӀангьум, аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, какаласан рукугӀ камизе толеб, сужда камизе толеб, мухӀканго как балареб, какилъан жо бикъулев чи. Гьелейин какил цӀогьор. Аллагьас какил цӀогьораллъун гьаругеги ханилъ. Баракатги лъеги, балагьасаги цӀунайги, хабаралги лъикӀал рагӀайги, рагӀарабго михьараб хӀехьезе сабруги кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.